Book by Giglets. Read by Miss MacTaggart. Goldilocks agus a Teaghlach. An do choinnich thu ri Goldilocks? Tha tòrr sgeulachdan mu deidhinn, ach chan eil gin mu a teaghlach. Tha màthair aig Goldilocks. Tha i glè ghlic. Bidh i a' peantadh dhealbhan agus a' cluich giotàr. Tha cat spotach bòidheach aice, 's e Harry an t-ainm a th' air a' chat. Tha athair aig Goldilocks. Bidh a h-athair a' fuine aran agus a' dèanamh chèicean uabhasach math. Tha cù snog dearg aige. 'S e Matilda an t-ainm a th' air a' chù. Tha bràthair mòr aig Goldilocks. 'S e Tòmas an t-ainm a th' air. Is toil le Tòmas a bhith a' cluich gheamannan bùird. Tha òr-iasg aige, 's e Salty a th' air an òr-iasg. Tha piuthar bheag aig Goldilocks. 'S e Belle an t-ainm a th' oirre. Is toil le Belle a bhith a' cadal. Tha rabaid aice. 'S e Gù a th' air an rabaid. Chan eil peata aig Goldilocks. Bha i ag iarraidh mathan, ach b' e droch bheachd a bha sin. An deireadh.